Daw Raw Ninghkring Hkyi a daw raw hte Karai Kasang a chyeju shakawn ai hpe jawm madat la lu ai rai nga ai. Ndai Zoom kaw yu yang i, atsawm ngai hku na, atsawm n hkau shi ai, anhte kanu kawa, manaw manang, hpunau ni mung law law hpe mu mada lu ai. Yawng hpe n lu shachyen shaga shi tim i, ya Karai Kasang gaw anhte hpe myi man chyaw hkrum lu na aten mung lajang ya na re ngu na myit mada ai. Kabu gara, myi man chyaw, n-gun mi alu rai na i, shachyen shaga na, mungga jawm n-gun la na aten mung, Karai Kasang gaw anhte hpe jaw na re ngu myit mada lam mung nga re. Miwa laika mying e mung lawm ai i, Korea mying kap e mung lawm ai, hkawm hkra rai nga. Chyum daw langai mi hpe shawng hti nang ai. Hebre ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 2, daw kaji 3. Hebre ni kaw shagun dat ai laika daw kaba 2, daw kaji 3 hpe ngai hti na re. Ndai hte wa galu kaba ai hkye hkrang la ai chyeju hpe n gawn n sawn di ga yang, anhte kaning rai lawt lu na ga ta? Dai chyeju gaw shawng npawt e Madu a n-gup hte nan tsun dan nna, na la ai ni gaw anhte hpe bai htawn tsun shangang da ai hte. Ndai Chyum daw anhte law law hti yu sai Chyum daw rai nga i. Ndai Chyum daw hta ka da ai hpa baw i nga yang, ndai hte wa galu kaba ai hkye hkrang la ai chyeju nga na ka tawn da. Gade ram galu kaba ai kun, ndai hte wa ngu ai gaw, shadawn shadang, lama na jum rai jang gaw, shadawn shadang ngu nga i, joi hte mung shen mai ai, nga chyu kawk ni, kawa ndum ni hte mung mai shen ai, joi mi re ngu na ma mai tsun ai, gawm mi re ngu na ma mai tsun ai. Shadawn shadang ngu nga, ndai hte wa galu kaba ai ngu ai hkye hkrang la ai lam. Ndai hte wa galu kaba ai hkye hkrang la ai chyeju hpe n gawn n sawn di ga yang, anhte gaw Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai hkye hkrang la ai lam hpe n gawn n sawn di yang gaw, da, gara hku ma lawt lu na n re nga, lachyum rai nga. Dai majaw, ndai kasa Pawlu gaw Hebre kaw nga ai, Hebre mare kaw nga ai hpung masha ni hpe tsun ai gaw, ndai hte wa galu kaba ai hkye hkrang la ai lam ngu na sharin dan ai, tsun dan hkai dan mayu ai, hpa majaw i nga yang, anhte na myit masin hta e, Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai hkye hkrang la ai lam gaw gade kaba galu kaba ai kun? Gade lam manu dan ai kun? Gade hkyik hkam ai kun? Ndai hpe tsun dan mayu ai re ngu na chye na lu ai i. Ndai gaw gade ram kaba i, hpa baw hte shadawn shadang lu na kun? Ndai kahtet ai nga yang mung, gade ram kahtet ai ngu ai hpe i, shadawn ya lu ai, shadawn shadang madun lu ai jak law law nga i. Anhte ndai lahpa npu hkan matep nna, moi gaw i ndai n-gup shinglet npu kaw bang nna, hkum gade ram kahtet ai kun ngu ai, shadawn ya lu ai, htet ai hpe i shadawn ya lu ai, ndai chup langai nga, moi lang wa rai nga. Ya gaw i, sanat kadun zawn re ai lahtan gaw shadawn ai baw lang ai. Ding rai shadawn shadang ai rai, arung arai nga rai nga. Dai rai yang, Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai, hkye hkrang la ai lam gaw, gade ram kaba, gade ram hkrit hkam ai kun? Ndai hte wa galu kaba ai, hpa baw de shadawn lu na kun? Mungkan ntsa hta nga ai arung arai, hpa hte mung n mai shadawn ai rai nga. Hpa majaw i nga yang, anhte dai ni anhte hpe Karai Kasang jaw ya ai, dai ni anhte lu la ai, ndai hkye hkrang la ai lam ngu ai gaw, Yesu Hkristu a asai hte anhte hpe jaw ya ai, anhte hpe yubak kaw na hkye la ai, anhte hpe dinghpring wa shangun ai, dinghpring ai lam jaw ya ai, Karai Kasang a htani htana lu, asak lu la na matu, asak janmau jaw ya ai, hkye hkrang la ai lam rai nga. Ndai gaw gade ram hkrit hkam ai, gade ram kaba ai ngu ai gaw, Yesu Hkristu a asai, Yesu Hkristu a asai, Yesu Hkristu a asak, Yesu Hkristu a nni nkri hkrum ai, Yesu Hkristu a tsawra myit rai nga ai. Dai majaw, ndai anhte lu la ai, Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai, hkye hkrang la ai lam ngu ai hpe i, shadawn lu na arai hpa mung n nga, hpa hte mung n mai galai ai. Moi, gumhpraw ngu ai i, ndai gumhpraw ngu ai n pru shi ai shaloi, n lang shi ai shaloi, moi na ni gaw, ndai ga hku i nga yang, barter system ngu ai i, nang ngai hpe i, jum joi mi jaw rit, ngai nang hpe chan jahkraw joi mi jaw na, galai na kun? Ndai galai hkat na yan, myit hkrum hkat ai rai yang, galai lang. Dai hku galai hkat ai rai nga. Dai majaw, Yesu Hkristu anhte hpe jaw da ai, hkye hkrang la ai lam hte, gara wa hte galai lu na kun? Hpa baw hte mai galai sha na kun? Anhte kaji ma prat hta e, jawng lung ai hpang, jawng pat mat ai hpang gaw, ndai balasa uk i, laika pa, laika buk ni gaw, mahkra ka mahkret kau sai hpang, bai n mai lang mat sai gaw. Dai rai yang, ginhtawng jawng dat ai hpang kaw na gaw, laika pa ni yawng mahkawng da na, htaw gawleng jawn na lai, marawn lai ai ni hpe i shaga la nna, shapre i, shapre kangau da ai hte, jahkraw da ai hte, galai sha ai rai nga. Kalang lang gaw tachyawk mi jaw ai, kalang lang gaw tachyawk lahkawng dang jaw masu na, galai la, anhte galai sha kau ai rai nga, galai sha kau. Dai rai yang, Karai Kasang anhte hpe jaw ya ai, Yesu Hkristu a asai hte galai la ai, Yesu Hkristu a asak hte galai la ai, hkye hkrang la ai ngu ai hpe, hpa baw hte mai galai nga kun? Gara hte mung galai la lu na n rai nga. Anhte gaw nta dut ai shaloi, shing n rai lung seng dut ai shaloi i, ja ngu ai chyawm me gaw masat da ai, shi manu nga rai nga. Rai tim, lung seng zawn re ai rai ni gaw, myi mu ai hta hkan ai i, myi kung ai wa hta hkan ai rai nga. Lung seng langai sa madun ai, lauban wa gaw, lung seng mari na wa gaw, nang gade jaw na, anhte gaw manu dawn shangun ai i, manu masat ai, rai nga. Dai rai yang, dai ni anhte hpe Karai Kasang jaw ya ai, hkye hkrang la ai lam, anhte gaw manu gade hte masat na kun? Petru gaw Yesu Hkristu hpe manu gade hte manu dawdan ai kun? Gumhpraw lap 30 hte Yesu Hkristu hpe dut sha ai. Anhte gaw Yesu Hkristu hpe manu gade hte dawdan ai kun? Shang ga, Yesu Hkristu anhte hpe jaw ya ai, shi a asak hte galai da ai, Ndai hkye hkrang la ai lam ngu ai hpe i, anhte manu gade hte dawdan na kun? Mungkan ga ja gumhpraw sutgan gara hte mung n mai galai ai rai nga. Ndai Yesu Hkristu anhte hpe jaw ya ai, hkye hkrang la ai lam gaw, anhte na myit masin hta grai kaba ai rai yang gaw, i, dai ni anhte gaw Karai Kasang a man hta kaning re ai du yak ai gaw, ndai hpe, ndai hkye hkrang la ai lam hpe i, anhte na myit masin kaw na jahten kau lu na kun? Anhte Chyum daw langai hpe ma naw jawm hti yu ga i, Roma ni kaw shagun dat ai laika, daw kaba 8, daw kaba 8 daw kaji 36 kaw na hti na re. Na a jaw e, anhte shani shagu sat kau ai hkrum ga ai, sat na san da ai sagu hpe zawn, anhte hpe nawn da mi ai, nga nna ka da nga ai hte maren, tsinyam tsindam, atsu atsam, atsu atsam, zingri zingrat ai, hku hku hpang gara ai, singgu krin ai, shoi hpa hkrit hpa hte ri nhtu hkrum yang she, n rai law, anhte hpe tsawra nga ai wa a majaw, ndai yawng hte hpe anhte grau nna hkap dang kau lu ai ni rai ga ai. Kaning rai nme law, si timung, prawn timung, lamu kasa rai timung, tawa magam rai timung, ya e nga ai arai, htawm hpang e du na arai hte hpung atsam rai timung, lahta tang na arai, lawu tsang na arai hte hpan da mada kaga hpa rai timung, anhte a Madu Yesu Hkristu hta e Karai Kasang a tsawra ai hta na, anhte hpe jahka kau lu na mi ai, ngu nna ngai myit hkut nga nngai law. Ndai Roma hpung masha ni kaw shagun dat ai i, kasa Pawlu ka da ai hta e, hpa baw, galu, hti lai wa sai, grai galu ai rai timung, tsun mayu ai gaw i, Yesu Hkristu anhte hpe i tsawra ai, tsawra myit hte anhte hpe gara mung jahka kau lu na n re, nga na ka da rai nga. Yesu Hkristu a tsawra myit hpa baw re i nga yang, anhte hpe yubak kaw na hkye la ai, shi a asak hpe nawng kau ai kaw du hkra anhte hpe tsawra la ai. Nawng kau ai kaw du hkra, htum hkra tsawra ai ngu ai lachyum rai nga i, nawng kau ya ai kaw du hkra tsawra ai. Ndai gaw hpa baw re ta? Anhte hpe yubak kaw na hkye la ya sai, Yesu Hkristu a asai, Yesu Hkristu a si hkam ya ai lam, Yesu Hkristu a tsawra myit rai nga ai. Ndai hkye hkrang la ai lam hte anhte hpe gara wa daw hka kau shangun lu na a ta? Gara mung anhte hpe jahka kau lu na n re ta? Dai gaw hpa baw re i nga yang, tsinyam tsindam, zingri zingrat, hku hku hpang gara, tsinyam tsindam ngu ai mung nga ai, hku hku hpang gara ai mung nga ai, zingri zingrat ai lam mung nga ai, singgu krin ai, shoi hpa hkrit hpa, ri nhtu hkrum yang she jahka kau lu na mi ni nga. Nhtu hte hkrum timung, nri hte hkrum timung i, Yesu Hkristu a tsawra myit hte anhte hpe jahka kau lu na n re, nga na tsun. Dai majaw, anhte na myit masin hta e i, hpyen gasat hkat ai. Ndai Goliat hte Shawlu hkrum ai shaloi, kadai dang ai kun? Goliat hte Dawi hkrum ai shaloi, kadai dang ai kun? Lai wa sai kalang mung, ndai mungga i, grai n-gun lu rai nga mi kaw i, myit hta i. Goliat gaw grai kaba ai rai nga ai. Rai timung, Goliat hta grau kaba ai Karai Kasang gaw, Dawi a myit masin hta rawng taw nga ai. Yesu Hkristu a sape ni gaw kasa tai wa ai shaloi, hpa hpe mung n hkrit mat ai. Si na mung n hkrit ai. Kasa Pawlu gaw Roma mare de sa ai. Shi si hkrum na re ai mung chye ai. Rai tim sa ai. Hpa majaw kun? Hpa majaw sa ai? Shi na myit masin hta rawng taw nga ai, shi hkam la lu ai, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam, Yesu Hkristu a tsawra myit gaw, si ai hta grau kaba taw majaw rai nga ai. Ru yak chyoi hpa hkrum na re chye ai, zingri zingrat hkrum ai lam law law re, htawng kaw sharin da ai, rim adup ai, kaning re ai lam hkrum timung, htungnut mat wa n re. Grau na sit shang sa ma ai. Hpa majaw i nga yang, kasa ni a myit masin hta rawng ai Yesu Hkristu a tsawra myit gaw mahkra hpe dang kau ai. Zingri ai shaloi, n mai sa, n kam sa, n kam hkan mat se, ngu na htungnut mat wa n rai nga. Tawn kau da n re, grau na hkan nang mat wa. Hpa majaw i nga yang, Yesu Hkristu a tsawra myit gaw zingri zingrat ai hta grau kaba taw majaw re. Anhte, ndai dinghta ga ntsa hta nga ai du sat du myai ni hpe yu ai shaloi i, kadai dang ai i nga yang, n-gun ja ai wa gaw dang ai rai nga. N-gun ja ai wa gaw dang. Shada gasat hkat ai, shada gyam hkat ai, n-gun ja ai wa gaw dang. Dai rai yang, dai ni anhte na myit masin hta e, gara wa dang kau ai kun? Dai ni anhte na, Myen mung hta mung i, mung masa majaw grai yak ai. Ana zinli a majaw mung grai ru yak kyin tut ai. Yawng yak ai hkre nga ga ai. Gara grau kaba ai kun? Yesu Hkristu a tsawra myit, Yesu Hkristu a hkye hkrang la ai lam, Yesu Hkristu a tsawra n gaw n goi myit gaw grau kaba ai rai nga. Dai majaw dang kau lu mai ai. Kasa Pawlu gaw zingri zingrat ai hkrum tim, nli nhtu hte hkrum ai rai tim, singhku krin ai hkrum ai rai tim, hku hku bang gara ai hkrum timung, gara wa gaw anhte hpe shat hka kau lu na a ta, nga na tsun ai re. Yak ai lam gaw law law rai nga i. Dai ni anhte na wenyi asak hkrung lam hta mung, Satan wa gaw bungli grai galaw. Anhte gaw htungnut mat mayu ai aten law law rai nga. Yu kaji wa ai aten law law rai nga. Hkye hkrang la ai lu ai lam rai, Yesu Hkristu a sai hte hkye hkrang la ai lam gaw lu sai re ai wa. Grai yak ai law, grai kyin ai law, grai jam jau ai law, jinghku ni mung n kam shaga wa ai law law rai nga i, anhte zingri zingrat ai lam hkrum ai masha mung law law rai nga. Anhte nang Putau hte ni e nampa ngu ai mare nga ai, dai gaw ma htinggaw 10 jan rai nga ai. Yawng rai jang gaw, hpung masha yawng hkum jang gaw 100 hkawt e mare langai nga rai nga. Ya hte, manghkang law law byin ai. Mare salang ni gaw manghkang ran ya shaloi, kaga maga de hkrai lawm ya, anhte hpung masha ni hpe hpang de n lawm ya, nanhte dai nawku hpung de sa ai ni, nanhte grai naw jam jau na ni re, nga na rai law tsun ai da. Ran ya shaloi mung, dai kaga hpa maga de hkrai lawm na, n tara hku na dawdan ya, shanhte mung grai myit n pyaw ai. Dai hku mung tsun ya majaw i, grau na myit n pyaw ai da. Dai shaloi, dai nta na ni gaw nawku jawng kaw du wa nna, wa tsun dan ai. Sha e, dai hku grai yak ai, grai kyin ai, bungli galaw sha mung grai yak ai, htingbu htingpyen, manaw manang ni hte mung grai yak ai, mare salang kaw sa mung grai yak ai, grai yak ai. Ya anhte ndai Mula-un ngu ai gaw mung, nawku Htingnu shachyaw taw rai nga, ya ga lam de yawng ngu na ngut sai, pei 30, pei 65, anhte gap taw nga, hpun ni mung yawng jahkum da sai, shadaw ni, lapa ni, ngaudang ni yawng jahkum da sai, ya gade n na jang gaw, sharawt nna, hpri pa ma galup na rai nga. Anhte nawku jawng gap wa shaloi, anhte hpe n ra ai masha law law rai nga. Dai ni mung anhte Myitkyina kaw na hpung salang i, U Hpung Ram hpung hte wa, anhte ndai Nbungli pa kaw na nawku jawng wang kaw mung, nawku jawng gap na matu ahkang hpyi ai shaloi, anhte hpe n ra ai ni shawk da ai lam nga re ai majaw, ndai Jinghpaw mung up hkang asuya hte n ngut ai sha, htaw Baho de du mat ai nga na su, ding re ai lam law law nga rai nga. Rai timung, ding re ai lam yak hkak ai majaw, anhte gaw htungnut mat wa na kun? Mara shagun mayu ai kun? Ngai ndai mungga hkap la ai shut sam sai law, ngai nawku hpung hkan nang ai shut sam sai law, grai yak wa ai law, ding re ai myit rawng wa ai kun? Ndai nampa kaw na salang wa hpe i san yu ai, nang na myit hta gara hku hkam sha ai? Kalang lang gaw grai pawt mayu ai da. Kalang lang gaw, nawku jawng n hkan sa na ngu na myit de ten pyi naw pru wa ai da. Mungga ndai gaw hkan ai shaloi grai yak ai. Htingbu ni grai zingri ai. Ja htu sa jang mung dai hku re da. Gara kaw sa timung, ding re ai hkrum ai nga na wa tsun dan ai shaloi, nang na myit hta gara ding nga pru wa ai i, re da. Dai shaloi shi hpe mungga de tsun dan. Gara gaw grau manu dan ai kun? Anhte ndai myen joi nga i, myen joi ngu na kun? Ndai hpri pa lahkawng hte i, maga mi de joi bang ai, joi si bang ai, maga mi de u shan bang ai, wa shan bang, nai tawng bang nna shen ai, ding re nga ai. Nang shen yu u le, Yesu Hkristu a asai hte nang di hkrum ai grau grau kaba a ta? Nang hpe n gawn n sawn re ai lam law law hkrum, manang ni n dawng n yawt ai lam hkrum ai, dai ni anhte mung grai yak ai lam nga ai. Gara grau kaba ai kun? Na atsawm shen yu yang chye ai. Nang kaja sha, gara maga de grau li taw kun, nang na myit masin hta e? Ndai Gawliat hpe yu ai shaloi hkum grai kaba ai. Rai timung, Dawi gaw Gawliat hpe yu ai shaloi, hpa n re ai ndai wa gaw, Karai Kasang gaw grai kaba wa re. Dawi na myit masin hta Karai Kasang gaw grai kaba ai. Gawliat hpe dang kau lu ai Karai Kasang re. Dai majaw, dai ni anhte Putau nawku hpung ni mung yak ai lam law law re. Ya dai nampa kaw mung anhte nawku jawng wang langai la na matu hkyen taw nga ai. Anhte yawng laban shani gaw Putau kaw nawku ai rai timung, dai shanhte nga ai makau hkan mung mungga madat mayu ai masha grai nga ai majaw, anhte gaw nawku Htingnu shachyaw na matu ya wang la hkyen ai. Gumhpraw lu na kun, dai mung n re. Gumhpraw n lu timung, mungga tsun ra ai, ya masha kahkyin n mai timung, gade n na yang Karai Kasang gaw lam hpaw ya na re. Lai wa sai, mani i, laban shani, ndai Pak Yawng Guk shara tsun dan ai i, wenyi asak hkrung lam na shinggyim masha ngu ai gaw, wenyi asak hkrung lam ngu ai gaw, gade yak ai rai timung, masa hpe yu na dawdan na n re ai. Karai Kasang a mungga hpe yu na dawdan ra ai. Amerika mung ni kadai mungga myit n lawm ai, Amerika gaw sasana bungli n byin ai, n byin ai ngu na tsun ai rai yang gaw, dai gaw wenyi masha n re ai, shinggyim masha Shinggyim hkumhkrang hte re. Wenyi masa hku yu ga nga yang gaw, ya grai zingri ai, anhte hpe grai n ju n dawng ai. Rai timung, gade nna yang yawng anhte nawku jawng gaw rut rut ai na re, yawng du na re, shanhte yawng mungga madat na re, shanhte yawng anhte nawku jawng gaw shang lawm na re. Dai majaw, shanhte yawng na matu nawku jawng gap da ga. Hpung sha, anhte hpung sha ni yawng mung kabu gara hte gap ga, ya wang mung la ga. Anhte gaw nawku hpung kaw na lui pru wa ai mungga marang e, ya anhte gaw dang kau lu ai, dang kau lu ai. Mula un gaw mung dai hku sha rai nga ai, anhte hpe n ra ai masha grai law ai. Kaga nawku hpung ni anhte nawku jawng gap na hkyen wa shaloi yawng hpu grai hpu ai i, grai hpu na grai jawm a chye ai. Ya mung anhte grai ngan e hkrang pyi n galaw shi ai. Yawng jawm a chye mayu ai ni hkre de, anhte hpe grai hkrit ai, grai n ra ai i, grai n ra. Rai timung, anhte hpung masha ni she grau ahkyak ai. Dai majaw, nawku hpung kaw na lam madun ai hte maren, anhte gaw wenyi masha re. Anhte lu la ai Karai Kasang gaw mahkra hta grau dang di lu ai wa re. Yesu Hkristu a tsawra myit hpe gara wa dang kau lu na a ta? Anhte gaw wenyi masha re ai majaw, anhte gaw kamsham ai myit hte asak hkrung ga. Nawku hpung kaw na lui pru wa ai mungga gaw dang kau sai, dang kau sai. Anhte hpe gade zingri tim dang kau ai. Nta dut di di sa nna sa matsa ni mung nga, rai tim dang kau sai. Anhte hpung masha ni gaw grai pawt mayu ai, tara rung gaw, i, jeyang hkat na re ai hpa n jeyang ra ai. Gade nna nawku jawng du na ra ai. Mungga madat na ni re. Anhte nawku hpung kaw shang lawm na ni re. Gade nna ya anhte mungga rau madat na ni re. Nawku hpung a mungga du wa shaloi, yawng dang kau sai, re da. Dai majaw, gade sa matsa tim sa shaga ai da. Ahku hkau rai sa shaga shaloi, dai nta madu ni gaw mau mat ai hku nga, mau mat na, ya gaw akaw alaw nga na bai shaga ai da, bai nhtang shaga ai, namsi ni mung sa jaw sha ai, anhte dang kau sai, dang kau sai. Dai majaw, Yesu Hkristu a tsawra myit hpe gara wa dang kau lu na a ta? Gara wa dang kau lu na a ta? Yesu Hkristu a tsawra myit gaw mahkra hpe dang kau ai, zingri zingrat ai, nni nkri ai, kawsi hpang gara ai, nri nhtu hkrum ai i, singgu krin re ai, kaning re ai hkrum timung, dang kau lu ai. Dai majaw, anhte lu la ai, hkye hkrang la ai lam, hkye hkrang la ai ngu ai gaw, ndai hte wa, ndai Hebre 2 daw kaji 3 hta ka da hte maren i, ndai hte wa galu kaba ai, hkye hkrang la ai chyeju hpe n gawn n sawn di ga yang, nga na ka da. Ndai hte wa kaba ai, hkye hkrang la ai lam re. Hpa hte mung shadawn n lu ai, hkye hkrang la ai lam re. Kawsi hpang gara timung, ngai gaw mungga lu la sai, grai kabu ai. Anhte sara kaba, Karai Kasang woi la hkrum ai shaloi, anhte yawng grai yawn ai. Ngai hte hku hkau ai sara manang ni law law hpung set wa ai, shanhte mung grai myit n pyaw ai, anhte ma sara kaba mungga grai lu madat la sai re ai wa, nga nna hpung set wa i, anhte mung re, nang hpung set ya majaw, chyeju kaba sai. Gade nna yang hpung bai set wa, bat mi nna ai hpung bai set wa. Shanhte gaw grai mau ai da, grai mau ai. Hpa baw re da, sara nanhte na nawku hpung gaw grai mau hpa re da, hpa baw re da, san yu ai shaloi, anhte gaw da, ding re sara kaba i, woi la hkrum ai rai yang, ndai nawku hpung gaw hten za ma wa na re, bya ma wa na re, yawng htunun ma wa na re, myit taw myit hten na re ngu na shadu ai da. Rai timung, mau hpa, mi na hta grau na mungga hkaw tsun ai, mi na hta grau na kabu gara shiga hkaw tsun ai, lamang law law galaw hpe mu ai shaloi, shanhte gaw grai mau ai. Sara kaba a usobat tsun ai i, mungga shanhte hpe tsun dan ai. Re, shanhte mung madat sai da. Shanhte mung madat sai. Si hkrung si htan hpe pyi dang kau ai mungga re ai hpe shanhte mu ai. Anhte na yawn hkyen ai hpe dang kau lu ai. Anhte na hkungran poi shaloi hpa baw tsun ai, hkye hkrang la ai lam tsun ai. Anhte nta masha langai ngai woi la hkrum ai shaloi hpa baw galaw ai, mungga tsun ai, mungga tsun. Yawn tim lani mi, hkrap tim lani mi sha le. Hpang shani kabu gara rai nga ai, anhte na sara kaba hpe Yesu gaw anhte hta grau tsawra ai majaw woi la ai she le. Gade na yang bai hkrum na re. Anhte na matu mahkra hkyen lajang da sai. Gade na yang anhte sara kaba hte bai hkrum na re. Anhte nta masha woi la hkrum ai rai tim, gade na yang Karai Kasang a nawku, Karai Kasang a sumsing mungdan hta bai hkrum na ni hkrai rai nga ga ai. Anhte gaw si ai hpe pyi dang kau ai. Nkau gaw mau she mau, i, anhte hpe sa yu nna, mau ai law law rai nga. Hpa majaw, anhte lu la ai, hkye hkrang la ai ngu ai gaw, si ai hpe pyi dang kau ai, yawn ai hpe mung dang kau ai, ru yak jam jau hpe mung dang kau ai, nni nkri hpe mung dang kau ai, si hkrung si htan mahkra hpe dang kau lu ai, hkye hkrang la ai lam re. Ndai kaba ai hkye hkrang la ai lam lu la ai anhte gaw, kabu gara ai hte, chyeju shakawn ai hte, dai ni mung asak hkrung lu ai rai nga ai. Dai majaw anhte Putau bu ni mung i, Putau hpung masha ni mung, ya, dai ni mung mungga masha nnan ni hpe mungga lu tsun ai, ya, hpan ni mung tsun na masha nga ai, nawku jawng gap ai ni mung gap ai, mungga tsun ai ni mung tsun ai, i, ra ai galaw ni mung galaw, re nna anhte Karai Kasang a hkye hkrang la ai, kabu gara ai, chyeju shingwang kata hta asak hkrung nga ga ai, ngu na ndai hte mi sakse hkam mayu ai re. Hkyam lawm ya ai nu wa hpunau ni yawng hpe grai chyeju kaba sai, akyu hpyi la na hkum ga, akyu hpyi la ga. Tsawra ai Madu e, nang wa hpe chyeju dum ai re. Mungkan ga ru yak kyin tup, jam jau jam hkau, tsi nyan tsi madam hpe yu ai shaloi, myit taw myit hten na lam hkrai rai ga timung, Karai Kasang gaw Yesu Hkristu a asai hte, Yesu Hkristu a asak hte galai nna anhte hpe jaw ya ai, ndai hte wa kaba la ai, hkye hkrang la ai lam, anhte hpe jaw da ai majaw, nang wa hpe nachying wa chyeju dum ai re. Ndai hte kaba ai hkye hkrang la ai lam gaw, mungkan ga ru yak jam jau mahkra hpe dang kau lu na atsam rawng nga ai hte maren, anhte hkye hkrang la ai, lu la ai nu wa hpunau ni, anhte mahkra nlang hte gaw, nawku hpung a marang e, nang wa nchyang mayam ni a kamsham ai myit a marang e, anhte mahkra hpe dang manga kau lu na matu, nang wa gaw chyeju matut nna jaw ya rit. Anhte shani shagu hkrum hkra nga ai myit taw myit hten lam, ru yak jam jau lam mahkra hpe e dang kau lu na chyeju jaw ya rit. Karai Kasang a sasana magam bungli lam hta e jut shara mi kaw sha pyi, kabu gara awng sharawng ai hte shang lawm lu na matu chyeju jaw ya rit. Matut na hkawm sa wa na, lahkam sa wa na, wenyi asak hkrung lam mahkra hta nang wa chyeju jahpring ya rit ga, Yesu Hkristu mying sa hpe gang let akyu ra hpyi la ga ai Madu e. Amen. Nang hpe grai chyeju kaba sai, bai hkrum ga.